Bonsoir à tous et bienvenue à la Maison de la Culture du Plateau Mont-Royal. On est très heureux de vous voir ce soir en si grand nombre pour le concert de Julie Lamontagne et son projet Opus Jazz Orchestra, qui vous en donneront plein les vues et surtout plein les oreilles dans quelques instants. Mais juste avant, vous savez, c'est le printemps, il fait beau, on a hâte à voir des bourgeons dans les arbres et c'est la saison au réseau Exaculture où nous faisons des petites surprises, de petites lectures de poésie minutes juste avant les concerts. Donc vous êtes les chanceux ce soir à découvrir, nonobstant Julie Lamontagne et ses musiciens, une poète de Montréal, Carole Forget, qui va venir faire une petite lecture en prélude au concert. Alors je la présente, Carole Forget habite à Montréal, mais elle a aussi vécu en Martinique, on l'envie, et dans le sud de la France, on l'envie 2 fois plus. Elle a publié 6 livres de poésie et des textes dans des revues et elle a aussi réalisé des projets avec des photographes lors de plusieurs expositions. Elle a participé à des festivals littéraires tant au Québec qu'à l'étranger, sûrement en Martinique et au sud de la France, on l'imagine. Elle nous lira ce soir des extraits de son plus récent livre de poésie, Le sol ralentit sous mes pas, paru en septembre dernier aux éditions Triptyque. Donc, je vous laisse entre les doux mots soyeux de Carole et ensuite entre les sons mélodieux de Julie. Bonne soirée à tous. Une prairie. Elle survient, tout au bout du froid, tel Rome ou l'Algarve, après discordance et 1000 bifurcations. C'est enfin désert. Rien. Quelques nuages, un vent sec sur du sable jaune. Le cou cassé par trop d'attention, les bras ballants de liberté, on me retient avec si peu. Des années ne m'ont pas suffi pour imaginer ce qui déjà existe. Au terme d'un combat, le dénuement, le calme d'une prairie dont la carte se dessinerait lentement. Les grandes vacances. J'ai l'impression de voir loin, d'oublier qu'à tout instant, une foule peut surgir. La maigreur, le siècle. Je n'ai pas honte des incertitudes qui me scindent. 2 femmes, parfois 3, fruitières et foisonnantes, je m'invente un nom qui se prononce mal en langue étrangère. Je me suis privée si longtemps, la tête haute jusqu'au bout d'une parole pour m'éloigner de la mélancolia. On a parfois le trait si chétif. Devant tous, on se dessine sans emblème, petit sillon mauve à la dérive. On a l'habitude. Dehors, le blafard du bitume évite tout détail évocateur. On reste dans les laideurs imposantes, placées ici et là, pour ne pas être regardé. Mon île, de l'autre côté de la transparence, elle ne s'effondrera pas. J'ai un désastre dans les yeux, un nœud dans la gorge, un fleuve boueux. Un nœud, chacun le sien. On se détache, le nœud reste. Une ondulation au cœur. Collier d'opale qui se ramifie le vendredi soir sans catastrophe. Un courant obsessif vers une île où le corps goûterait avec l'aveuglement qui me reste, fidèle. J'ai une revanche qui repose dans des caisses d'éternelle splendeur, figée dès mes premières impressions. Ça me rapproche d'elle. Instant de retenue jusque dans les arrière-cours. Les parois veillent. Mes rides, devenues lignes de résurgence, je plonge dans Lisbonne, Arcos de la Frontera, chaque fois qu'un vacarme étouffe juillet. Plions amoureusement les cartes selon l'oppression d'une parole, l'alignement de nos jardins pour nos balades qui dissimulent les espérances. Je repense à ma rencontre avec certaines villes, leurs variantes qui n'enthousiasment plus, leur manque de sujet, de toi, de moi, la sueur. À la périphérie, où les jambes ont envie de poussière, aujourd'hui, dans l'exactitude de la fatigue, nous irons où? Dans quel livre? Ce matin, l'enceinte des heures se resserre. Vous êtes sans voix.
Je regarde ce qui nous entoure, nos envergures. Mes gestes s'évanouissent dans les vapeurs d'un port. Aucun son ne divulgue le partage de nos destinées, notre possible dimension. Pendant ce temps, la bruine sur la grève s'élargit, là-bas devient immense, m'ensevelira. Si le mutisme ouvre le temps de mes profusions, vous entendrez d'autres verbes, ceux de la vastitude d'où je viens. Moi aussi je suis d'ailleurs. Prenez la main sur la poitrine, sentez les vents, les eaux, toutes voiles dehors, nos constitutions. Un éveil pour se rapprocher, revenir sur les lieux. Et je me retrouve au geste premier, souterrain, un élan des bras vers l'inconnu qui me hante. Je me souhaite sans attendrissement devant mes guerres gagnées en solitaire, muette. Plus près des mains que des fouilles, je supprimerai la date, le nom de la rue, pour garder ce qu'il y a d'éternel à mes rencontres. Une archéologie sans objet. Avec quelques pierres d'un vestibule où l'on se croise sans aller au-delà, je crois de plus en plus en l'immortalité du flou qui imprègne les années du bout des doigts. Je m'abandonne au hasard, et le hasard est toujours le même. Ma déambulation en un espace sans mur, je fais le tour de moi, des hommes, traînant une caisse pleine, ma maison, vers l'intouchable splendeur. Je ne me corrige pas. Devant votre rire étonné, je rêve à Rome, qui n'est plus un lieu, ni une langue. Des images reprennent ma vie, endormie dans mes tristesses. Merci.